Phoipi Baptist Church ngailut huhhing camp a. Tuni hi ahile, camp lolhin kipana jeh a houbung in ankong asem ahin, chu hi camp pal ho ahi ve. Ahile nang bu chu jat chom ta ne. Camp pal ho. Pathen lungset in tuchung camp hi anom lheh jengin. Tua hi ankong nukhah a pen. Nangni ipi house? Ipi house ham? Nunnem house. Ipi me ham boi? Oh, bongsa. Wa. Tua hi ankong nukhah a pen. Bongsa. Bongsa neh lai tau hin. Pathen lungset in Christmas kichai ding jingkah a ngailut huhhing camp kapat u ahin, tuni hi achaina. Tua hi houbung hon ankong asem uva. Camp pal ho an neh lai tah hi. Me tui nam? Oh, kipah me, kipah me. Cha hi ahile tuchung camp a gollhang len ho. Nahon me tui nam boi? Me tui nam na. Phoipi houbung a hung gollhang ding ho ahi ve. Amaho hi BYF hung hi ding ho ahi ven. Ahi. Ngailut huhhing camp Phoipi a camp pal ho. Nangho ipi house? Seingai. Seingai ho ahi ve amaho hi. Ale nangho hi vetna um nahiu ham le? Kipa me, kipa me. Ama kho pastor, local pastor pa hin, Pastor Letlun. Ama kho ahile houbung secretary. Kausat hi houbung secretary hin. Mamang, Mamang Singsit, tua hi ama hin Navy a natoh lai tah hi. Tuchung camp a hung pang kipa me. Ipi house a? Nunnem house. Ama hi la sah jang thiam u hi. Tuchung ngailut huhhing camp a, ama jong deacon ahin, tuchung a hi mess in charge a, aman mo eipoh peh uva, an le tui tui tah tah eisem peh jeh uvin achunga kipa thu isei uve. Oh, amaho. Leiset chunga mepoh tuina pen ahin, Motbung Phoipi hi, tun lha jong, ngailut huhhing camp lolhin na jeh a, mepoh me neo hi chu hi, tuchunga lhacha ho ahi ve, camp sunga fel tah tah a an le tui eisem peh ho. Kipa thu kahin sei e. Tuni camp huhhing, ngailut huhhing camp lolhinna chunga kipana jal a ankong. Tuni a hi Mamang, gollhang vang hi tapoi pa Mamang. Ama hin tuni hi sa eichoh peh u hi. Aman sa achoh a, tuni a hi camp pal hon an kaneh thei u hi. Achunga kipa thu kisei uvin Pathen in ama jong phatthei boh hen.